Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv nyei gengh taaih meih nyei mbuox. Ziouv, yie oix baaux nzung weic ceng meih. Yie a'hneiv zipv meih zoux Ziouv. Yie laengz zingh meih daaih njoux zuiz-mienh. Meih yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih njoux yie mbuo. Meih zuqc dingc yaac zuqc daic div yie nyei zuiz. Meih daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc meih yiem tin-dorngh. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Ziouv, yie oix baaux nzung weic ceng meih. Yie a'hneiv zipv meih zoux Ziouv. Yie laengz zingh meih daaih njoux zuiz-mienh. Meih yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih njoux yie mbuo. Meih zuqc dingc yaac zuqc daic div yie nyei zuiz. Meih daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc meih yiem tin-dorngh. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Meih yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih njoux yie mbuo. Meih zuqc dingc yaac zuqc daic div yie nyei zuiz. Meih daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc meih yiem tin-dorngh. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. 10 zaang, jaax yie duqv zipv Ziouv nyei korv-lienh. Weic 10 zaang, jaax Ziouv nyei en liouc taux yie maengc. Yietc zungv nyei hnamv dongh yie duqv zipv, hnangv wuom liouh cuotv, hnangv mbiungc liemh njiec. Yesu ganh zuqc dingc daaih, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv weic nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Yesu maaih norm dorngx, Ziouv nyei korv-lienh yietc liuz maaih njongc. Maaih norm dorngx, Ziouv nyei en liouh cuotv ndoqv yaac jangx. Yie duqv buangh Ziouv hnamv yie wuov dauh, Ziouv nyei hnamv liouh njiec buangv yie hnyouv. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv yie zuiz duqv nzauh nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie, Yesu. Yie nyei hnamv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv zuov yie nzuonx, Ziouv dorh yie maengc. Yie qiemx nyei nyungc-nyungc, yie lorz buatc yiem Ziouv. Yie buangh hnyouv yiem Ziouv Yesu, weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax yie nyei zuiz nzauh nzengc. Yie zipv Ziouv nyei hnamv, yie zipv Ziouv nyei maengc, weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax yie laengz nyunc fungx yie maengc. Ziouv gengh peix fuqv haic, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic, Yesu. Yesu zoux jangx jiex daaih ziux hmuangx nyei lungh ndiev, koi yie nyei m'zing bun yie buatc. Meih nyei njang-laangc bun yie gengh mbuoqc horngh haic, yietc liuz haih jaax meih juangc maengc. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baanh, yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng, meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Zoux hungh nyei hungh yiem wuov hlang jiex nyei tin-dorngh, meih siev jienv njang-laangc nyei guoqv. Nyiemc ganh zoux faix jiex meih ganh zeiv nyei baamh gen, weic meih hnamv meih laengz siev ganh. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baanh, yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng, meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiex baanh, yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih se yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem hnyouv gueic jiex baanh, weic Ziouv meih puix duqv lungh ndiev mienh ceng. Ziouv gengh buangh nzengc hatc maaz, Ziouv nyei hnyouv gengh jangx haic. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih juangc jienv yiem naaiv longc yie mbuo nyei hnyouv daaih buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo haih maaih maengc ziangh, laengz jeiv nyei bun yie mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo jangx taux dongh maaih ziex dauh nyei zuqc buangh zuqc ziex nyungc, zuqc buangh zuqc sin-baengc nyei jauv fai buangh zuqc hnyouv nzauh nyei zungv. Yie mbuo jangx taux ninh mbuo yietc zungv, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih lorz Ziouv, weic zuqc Ziouv bun yie mbuo haih maaih zien njien-youh nyei ndie, weic zuqc yiem Singx Lingh Ziouv bun yie mbuo haih maaih qaqv maaih orn-lorqc nyei. Yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en yiem yie mbuo maengc. Weic naaiv yie mbuo haih laengz zingh Ziouv yaac jangx taux Ziouv nyei en. Zanc yie mbuo ih ndorm baaux nyei zungv nzung, zoux nyei zungv se weic Ziouv nyei en hnangv, bun yie mbuo haih yiem naaiv. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouh. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv mbuo yiem. Mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc jauv, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh nitv fatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouh. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz, corc mingh baamh zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maaih gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bouh sienx wuonv Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx-ziuh muangx haiz nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh korv yienc nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonv maiv dungx tuix bouh. Mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm domh hoz dauh. Norm domh hoz dauh naaiv, mbuo mienh nyei waac gorngv zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv mbuo oix longc 10 norm buoqc zaangc oc, 10 norm buoqc zaangc hoqc taux norm domh hoz dauh. Zien zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv oc, naaic hnangv nor. Maaih haaix nyungc mbiuv? Mbuo gorngv hnangv naaiv sienx Yesu mienh naaic maaih haaix nyungc mbiuv? Maaih haaix nyungc hiuv bun cing gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh oc? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo mv zuqc cai, maaih mbiuv nyei. Wuov nzunc hnoi nor mbuo juangc jienv hoqc taux norm domh hoz dauh nor, yietc nyungc jienv jiex bun taux mbuo ganh nyei maengc naaic, mbuo zuqc zaah taux mbuo ganh, mbuo zuqc kauv mangc mbuo ganh, mangc gaax mbuo zien zien sienx Yesu nyei fai. Hnangv Baulo gorngv nor, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'hmz yiemc gorngv, meih mbuo zuqc zaah ganh mangc gaax meih mbuo za'gengh sienx Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh, meih mbuo hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz nyei fai? Cuotv liuz mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Zien sienx Yesu mienh naaic hiuv duqv nyei. Mv daan gorngv hiuv duqv hnangv, yaac maaih zorng-zengx nyei. Gorngv mbuo sienx Yesu mienh, zoqc-zoqc naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih 10 nyungc zorng-zengx bun cing gorngv mbuo naaic benx zien sienx Yesu nyei mienh. Liuz jiex daaih mbuo hoqc taux da'yietv nyungc zorng-zengx oc, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Naaic benx da'yietv nyungc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, simv nqoi zuiz, fai gorngv guangc nqoi zuiz, leih nqoi zuiz, zoux zuiz zoqc njiec, zoux horpc camv faaux fai oc, mv gunv mbuo haaix nor gorngv aqv baac, naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei hoz dauh naaic benx hnangv nor. Da'faam nyungc, dinh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux muangx Ziouv nyei waac benx nyungc nyei mbiuv. Da'feix norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux mv guei baamh gen se benx nyungc nyei mbiuv. Da'hmz orqc, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx nyei benx nyungc mbiuv. Hnamv taux sienx Ziouv nyei gorx-youz benx nyungc mbiuv. Duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac benx nyungc mbiuv. Duqv Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc benx nyungc mbiuv. Haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien se benx nyungc mbiuv. Liuz diev kouv weic kuv fienx fai weic Ziouv naaic benx nyungc mbiuv. Mv deix 10 nyungc mbiuv naaiv mbuo zuqc longc 10 norm buoqc zaangc. Yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo haih dorngc ziex nyungc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih piatv ziex nyungc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih zuqc nduov ziex nyungc. Mv baac yietc nyungc orqc, mv baac yietc nyungc naaic mbuo mv haih orqc, yietc nyungc benx domh heiv sic zorngv mbuo zuqc nduov taux mbuo nyei njoux en. Mbuo haih piatv taux mbuo nyei njoux en nyei jauv weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo mv maaih mbiuv. Weic naaiv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh da'nyeic nyungc mbiuv mbuo mangc taux. Da'nyeic nyungc mbiuv orqc, gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh nyei mbiuv da'nyeic ginc simv nqoi zuiz, fai gorngv simv nqoi fai leih nqoi fai guangc nqoi daaih dongh wuov joux waac orqc. Liuz zoux zuiz zoqc jienv njiec, liuz zoux horpc nyei jauv camv jienv faaux. Maaih i norm dorngx Ging-Sou orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc taux da'ziepc yiemc, da'faam zaang da'feix yiemc da'ziepc yiemc, yietc zungv yiem Da'yietv Yo^han Sou. Yiem naaiv mbuo mingh mbuo hoqc taux 10 norm buoqc zaangc, mbuo hoqc taux norm doh hoc dauh naaic yietc zungv yiem Da'yietv Yo^han wuov buonv sou hnangv nor. Sou Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc taux da'ziepc yiemc Ging-Sou naaiv hnangv nor gorngv, Naaiv se yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei Dorn gorngv jiex nyei waac ziouc zunh mbuox meih mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv baac mbuo corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, zien, maiv ei zien leiz zoux. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv, zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv baamz zuiz, se dorngx hnangv mbuo zoux bun Tin-Hungh gorngv-baeqc nor, Tin-Hungh nyei waac yaac maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Da'nyeic kang Ging-Sou oc, yiem Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'feix yiemc mingh taux da'ziepc yiemc gorngv, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc weic mbuo, meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aah! Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Mbuo haih hiuv duqv dingc nyei, maaih mbiuv. Yietc nyungc mbiuv naaic bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo zuqc simv nqoi zuiz naaic benx nyungc mbiuv yiem mbuo nyei maengc, gorngv mbuo gengh benx sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, meih nyei waac Ging-Sou mengh nyei njaaux taux yie mbuo, gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, yie mbuo haaix nor zoux. Yiem naaiv seix zaangc naaiv yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo nyei mouz deic se yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv. Yie mbuo zuqc hnamv Ziouv benx domh lingc, liuz ei jienv Ziouv zoux benx domh paaiv yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, naaiv yie mbuo maengc nyei mouz deic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo gengh haih mengh nyei gorngv taux, hiuv duqv taux mengh gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, haaix nor zoux, weic zoux puix sienx Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, haaix nor ziangh bun cing gorngv yie mbuo maaih mbiuv gorngv yie mbuo benx zien sienx Ziouv nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, weic naaiv Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo haih haiz dongh Ziouv nyei waac, dongh oix bun yie mbuo hiuv duqv nyei. Mv daan dongh yie mbuo haiz nyei hnangv, mv baac dorh yie mbuo haiz nyei njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, dorh mv deix waac daaih corngh, dorh mv deix waac daaih zaah, dorh mv deix waac daaih mangc taux yie mbuo ganh nyei maengc, zoux gingx aengv taux yie mbuo maengc, mangc gaax kauv yie mbuo nyei maengc, mangc gaax yie mbuo gengh zien-zien sienx Ziouv nyei fai. Zaangc Diex, yie mbuo hoqc taux mv deix longc 10 norm buoqc zaangc ziangh hoc gengh camv, ziangh hoc gengh ndaauv nyei. Mv baac yie mbuo nyei mauv se gorngv dorh mv deix dongh yie mbuo hoqc nyei daaih zoux gingx aengv taux yie mbuo ganh nyei maengc. Yie mbuo kauv liuz yie mbuo hiuv duqv dingc nyei. Ziouv oix yie mbuo hiuv duqv dingc nyei, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh maaih wuonv, maaih security yiem Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv mbuo duqv njoux? Mbuo naaic taux, mbuo gengh haih hiuv duqv dingc nyei fai mbuo duqv njoux nyei mienh naaic? Mbuo haiz maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo gox deix baan, ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo gorngv, Aa, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv, mbuo gengh haih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Mbuo duqv gengh haih mingh taux tin-dorngh nyei fai? Mbuo haih duqv njoux nyei fai? Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv hiuv duqv dingc orqc. Yesu ganh gorngv mengh nyei naaiv Ging-Sou naaic, mv zeiz laanh laanh mienh heuc jienv Ziouv orqc nyei mienh duqv njoux. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc ninh gorngv jienv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv benx mbiuv orqc, bun mbuo mangc taux kungx heuc Yesu zoux Ziouv mv baac mv maaih zorng-zengx, mv maaih mbiuv, se nduov ganh hnangv. Naaiv benx domh nduov yiem mbuo nyei maengc orqc, sienx Yesu mienh hnangv nor. Baulo ninh gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang 15 yiemc ninh gorngv heuc mbuo zuqc zaah mbuo ganh, heuc mbuo zuqc kauv mbuo ganh. Liuz nor mbuo hiuv duqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv orqc. Weic zuqc Ging-Sou Baulo ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv orqc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 16 ninh gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc njiec dingc hnangv nqaapv yienx nor. E^fe^so Sou Baulo gorngv orqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo nyei lingh wuonh yaac zoux zorng-zengx gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv mbuo mengh nyei, zien-zien duqv njoux nyei mienh aeqv, biux mengh yiem Singx Lingh zoux nyei gong orqc, yiem goiv yienc nyei maengc, yiem ninh mbuo maengc. Mv deix 10 nyungc mbiuv dongh mbuo juangc jienv hoqc naaiv, gorngv taux gorngv zien-zien sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv naaic, ih hnoi mbuo hoqc taux da'nyeic wuov ginc orqc. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, da'nyeic nyungc mbiuv naaic, simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz, leih nqoi zuiz. Mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux horpc camv jienv mingh. Janx nyei waac gauh kungx gorngv orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mv gunv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo haih hingh jiex zuiz, mv baac maaih ziangh hoc mbuo zoux zuiz nyei. Mv baac zorqv mbuo zoux zuiz mienh, mbuo zuqc nyiemc zuiz, zuqc guangc zuiz, mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Janx nyei waac naaic, mbuo naaic, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo mv zeiz, mbuo mv zeiz sinless. Mbuo mv zeiz gorngv mv maaih zuiz nyei mienh yiem naaiv baamh gen. Weic naaic mbuo se daaih gorngv oix zuqc nyiemc zuiz, mv baac mbuo zuqc sin less, oix zuqc baamz zuiz, oix zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc, dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv naaic benx nyungc mbiuv nyei. Sortv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo corc aengx baamz zuiz, aengx zoux zuiz gauh camv naaic, bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor, zien sienx Yesu nyei mbiuv naaic, da'yietv nyungc orqc, yiem simv nqoi guangc nqoi zuiz. Simv nqoi guangc nqoi leih nqoi zuiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'5 yiemc orqc, Tin-Hungh se cing-nzengc. Naaiv naaic eix leiz naaic njang naaic cing-nzengc dunh yunh. Ninh naaic mv maaih zuiz orqc. Zuiz naaic mv haih yiem ninh nza'hmien. Hnangv nor nor mbuo zuiz-mienh naaic mbuo hnangv haaix duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien orqc? Cuotv liuz mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo haih yiem orqc. Mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Janx nyei waac naaic, mbuo sienx Yesu nyei norm ziangh hoc naaic, mbuo zipv Yesu nyei righteousness. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo zipv Yesu cing-nzengc maengc daaih yiem mbuo nyei maengc nor, Zaangc Diex mangc mbuo naaic, buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac faan daaih gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Eix leiz naaic hnangv nor orqc. Se gorngv mbuo gorngv orqc, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, jiu tong naaic jang jiex gorngv da'yietv jiex wuov nyungc mbiuv naaic mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv zien leiz, maiv ei zien leiz zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'6 yiemc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh naaic, da'yietv jiex nyungc mbiuv naaic mbuo zien-zien sienx Yesu mienh naaic maaih jiu tong, maaih fellowship. M'joux waac naaic jienv gorngv mbuo zuqc mangc taux Tin Deic Douh. Tin Deic Douh naaic Tin-Hungh caux dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, zanc-zanc jiu tong. Mv baac weic zuqc dauh doix mienh orqc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux zuiz, doix-dekc Tin-Hungh nyei lingc, doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz, liuz weic zuiz nqaeqv jienv bun dauh doix mienh caux Tin-Hungh mv haih jiu tong. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ninh zoux nyei gong orqc, bun mbuo aengx haih nzuonx daaih caux Tin-Hungh aengx maaih jiu tong nzunc, aengx maaih fellowship nzunc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo, se gorngv ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo nyei maengc corc yangh hmuangx nyei jauv, mbuo corc baamz zuiz, naaic mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, mbuo mv ei zien leiz zoux. Hnangv yie se gorngv mbuo benx domh nduov yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv gengh benx kouv jiex. Mbuo zuqc nduov ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, mv baac nduov laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mbuo gorngv liuz mv deix waac oc, mv baac mbuo nyei maengc mv maaih mbiuv gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx domh nduov oc. Tin-Hungh se njang cing-nzengc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv baac yangh hmuangx baamz zuiz nor, naaic fungc haih zeix jauv, fungc haih benx jauv, fungc haih hnangv nor, mv haih nyei. Goiv yienc nyei maengc naaiv benx mbiuv oc, gorngv taux gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei maengc. Njang caux hmuangx naaic mv haih juangc yiem. Njang caux hmuangx naaic mv haih dongh dangh yiem. Njang zoux bun hmuangx mitc mingh, fai hmuangx zoux bun njang torngv jienv njang oc. Naaic mbuo mv haih dongh dangh. Yangh hmuangx, yangh zuiz nyei jauv naaic se benx oc mv sienx Tin-Hungh nyei mbiuv oc. Naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo buatc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo daaih baamz zuiz, ninh mbuo daaih yiem hmuangx nyei sic, ninh mbuo daaih zoux orqv nyei sic. Naaic mbuo mv haih gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh mienh bun cing gorngv mbuo sienx caux mv sienx naaic, mbuo yangh njang fai yangh hmuangx naaic, mbiuv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux mbuo zoux nyei sic naaic horpc Tin-Hungh fai mv horpc Tin-Hungh naaic, mbiuv naaic hnangv nor. Zien sienx Yesu nyei mienh nyei mbiuv naaic se hiuv duqv njang fai gorngv zoux cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, se gorngv Tin-Hungh cing-nzengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux cing-nzengc. Tin-Hungh se njang, mbuo yaac zuqc yiem njang oc. Mbuo ziouc laanh caux laanh maaih jiu tong. Mbuo yiem jiu-baang nor, mbuo haih maaih jiu tong doic naaic weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac fih hnangv, mbuo buatc caux oc. Jiu-baang naaic mv maaih horpc fim dongh eix naaic weic zuqc ninh mv buatc caux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou mengh nyei mv baac ninh mv buatc caux naaic, ninh mv haih maaih horpc fim dongh eix. Nduqc nyungc mbuo haih maaih horpc fim dongh eix yiem jiu-baang naaic weic zuqc mbuo buatc caux Tin-Hungh waac. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Tin-Hungh se njang, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yiem njang nor, mbuo se haih maaih jiu tong. Mbuo nyei jiu-baang naaic zorqv mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa zoux horpc Tin-Hungh, mbuo jaa maaih jiu tong doic caux Tin-Hungh yaac caux doic fih hnangv nyei. Ninh nyei Dorn, Yesu nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz oc. Naaiv bun mbuo mangc taux duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nyei mienh ziouc simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz, leih nqoi zuiz. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv bun mbuo mangc taux weic mbuo nyei zuiz Yesu zuqc daic. Mbuo duqv Yesu nzaaux liuz mbuo nyei zuiz nyei mienh naaic, mbuo mv haih mingh baamz zuiz. Naaiv naaic gengh nqaengc gau, yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo haaix zanc sienx Ziouv nyei mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo gorngv, hnangv sienx Yesu mienh mv baamz zuiz, mv zoux zuiz. Sienx Yesu mienh zoux zuiz nyei, maaih ziouc dorngc nyei, mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih baamz jienv zuiz mingh. Zorqv mbuo mangc Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo mangc taux haaix zanc sienx Yesu nyei mienh zoux dorngc Tin-Hungh oix zuqc nyiemc yaac oix zuqc guangc zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, maaih ziangh hoc mbuo zoux zuiz nyei. Haaix zanc mbuo zoux dorngc zien sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv zeiz gorngv zoux dorngc weic zuqc mienh buatc mbuo, mv zeiz gorngv zoux dorngc mienh zorqv zuqc mbuo, mv zeiz gorngv zoux dorngc hnangv nor, mbuo zoux dorngc naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov zuqc hnangv nor mbuo zuqc nyiemc oc. Nyiemc naaic maaih eix leiz gorngv, mv zeiz gorngv, Ov, meih buatc yie liuz yie nyiemc, mv zeiz. Nyiemc naaic maaih eix leiz gorngv yie zinh ndaangc naaic yie zoux mv nyungc sic, mv baac yie zieqv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie sienx liuz Tin-Hungh, ih zanc yie daaux nqaang daaih mingh mv bung zoux horpc nyei sic. Nyiemc zuiz naaic daaux nqaang nzuonx daaih. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Meih mv haih gorngv meih zoux mv nzunc zuiz liuz, meih gorngv meih nyiemc liuz, meih aengx zoux jienv mingh, naaic meih maiv nyiemc. Nyiemc nyei mienh naaic ninh mbuo zoux liuz ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyiemc liuz, ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, ninh mbuo mv baamz jienv mingh aqv. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor yaac bun mbuo mangc taux zien sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo naaic zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo yaac nyiemc ninh mbuo zuiz. Nyiemc zuiz naaic mbuo buatc zien nyiemc zuiz naaic ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo nza'hmien buonc. Zien nyiemc zuiz mienh naaic ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo hmien. Ninh mbuo oix caux Tin-Hungh horpc daaih, ninh mbuo mv gunv taux mienh haaix nor mangc taux, mv gunv taux mienh hiuv duqv taux haaix nyungc, ninh mbuo gorngv taux mbuox mienh gorngv ninh mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei zuiz dorngc mienh hnangv dorn-faix nor. Dorn-faix zien nyiemc zuiz hnangv nor, gorngv ninh dorngc Tin-Hungh yaac dorngc ninh die. Mbuo mangc taux naaic zien nyiemc zuiz mienh naaic ninh mbuo mv zuqc gem taux ninh mbuo zoux nyei dorngx. Ninh mbuo gorngv zaqc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo nyiemc taux hnangv nor, ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong gauh camv jiex, nzauh taux mienh hnangv nor hiuv duqv taux ninh mbuo, mienh mangc taux ninh mbuo, ninh mbuo mv nzauh taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc nor, Mbuo yaac zuqc nyiemc sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Yietc nyungc mbiuv naaic bun cing gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh naaic, se gorngv mbuo zoux dorngc zuiz, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Naaiv mbiuv naaic hnangv nor. Naaic hnangv nor yietc nyungc mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, zoux dorngc nor pienx bun mienh, zoux dorngc nor goiv ganh nyungc, zoux dorngc gorngv laaix naaiv laaix wuov, weic naaiv weic wuov. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh oc, mbuo ganh zoux dorngc, mbuo ganh zoux zuiz, mbuo pienx bun mienh, pienx bun mienh. Mv baac zien sienx Yesu mienh maaih yietc nyungc mbiuv bun mbuo mangc taux naaic. Zeiz nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc simv nqoi guangc nqoi zuiz. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, Tin-Hungh yaac bun qangx mbuo, bun qangx mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc naaic, goiv hnyouv nzuonx daaih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo dorngc zoux Tin-Hungh nyei, zoux dorngc nyei mbuo nyiemc mbuo zuiz. Naaiv benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Yesu mienh naaic, hnangv Janx nyei waac gorngv, mbuo naaic oix zuqc sensitive to mbuo nyei sin, sensitive taux mbuo nyei zuiz oc. Maaih camv nyei mbuo zoux gorngv mbuo nyei hnyouv ngaengc daaih. Mbuo hnyouv ngaengc daaih oc, liuz nor wuov nzunc hnoi mbuo zoux nyei zuiz aac, ngaengc gorngv liuz mv zuqc taux mbuo nyei hnyouv mun taux zuiz. Sienx Yesu mienh naaic zuqc hnyouv mun taux zuiz, weic zuqc mbuo nyei Ziouv daic weic mbuo nyei zuiz. Weic mbuo nyei zuiz, mbuo nyei Ziouv zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Hnangv nor nor mbuo nyei hnyouv zuqc mun taux zuiz. Sienx Yesu mienh naaic zuqc zieqv duqv zuiz nyei gong, zieqv duqv zuiz jaax-zinh weic Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo sienx ninh nyei mienh oc, mbuo zoux zoux cing-nzengc. Kungx Singx Lingh oc, longc Ging-Sou nyei waac haih fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv jienv gorx yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc oc, mv zeiz gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc yangh njang hnangv Tin-Hungh nor yangh njang, mbuo ziouc maaih jiu tong caux Ziouv. Naaiv benx mbiuv mbuo ganh zuqc naaic, mbuo hoqc jienv deix mingh 10 norm buoqc zaangc, mbuo ganh zuqc zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux zien sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zoux zuiz zoqc njiec, zoux horpc camv faaux. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh nyei maengc oc, yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, dorh yie gorngv yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, yie nyei maengc hnangv nor nyei fai? Caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Zoux horpc, zoux ei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic se benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux horpc nyei jauv naaic zuqc camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc oc. Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aah! Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc, yaac maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Yie doqc i nzunc yiemc Ging-Sou oc, weic zuqc yiemc Ging-Sou naaiv jienv haic bun mbuo. Yie oix dorh yiemc Ging-Sou daaih caeqv daaih porv mengh dongh yiemc Ging-Sou. Mv gunv mienh hnangv nor gorngv aqv baac, mv gunv mienh hnangv nor gorngv aqv baac, taux ninh mbuo sienx Yesu nyei jauv oc, mv gunv mienh hnangv nor gorngv taux ninh mbuo sienx Yesu jauv baac, se gorngv dauh mienh oc, corc baamz jienv zuiz mingh nor, ninh gorngv nyei naaic doix-dekc Ging-Sou. Ninh gorngv nyei naaic mv doix-diuc Ging-Sou. Naaiv jienv nyei oc, mv gunv gorngv yie gorngv yie sienx Yesu mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv gorngv yie gorngv liuz deix waac, mv gunv gorngv mienh gorngv dorh yie ziouc mienh wuom leiz aqv, weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou lorqc maaih dauh mienh ninh zoux faatv nyei mienh heuc Simon. Mienh sienx Yesu ninh yaac sienx, mienh ziouc wuom leiz ninh yaac ziemx, mv baac ninh longc nyaanh maaiz Singx Lingh qaqv oc. Liuz zuqc hnoi Bide gorngv ninh yaac zuqc mietc. Ninh gorngv, Orv, tov meih tengx yie daux gaux bun yie mv zuqc mietc. Bide gorngv, Yie fungc haih tov oc? Meih ganh zuqc tov oc, meih ganh zuqc nyiemc meih ganh zuiz. Zoux mbuo zoux mv deix naaiv horpc zuqc zoux nyei oc, mv baac mv deix naaiv se gorngv mbuo zoux mv deix beih zaangc nyei sic, mv baac gu'nyuoz hnyouv mv Tin-Hungh mv yienc oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Maaih camv nyei oc, longc nzuih nyiemc nyei, mv baac mv longc hnyouv sienx yiem ninh mbuo maengc. Wuov zuqc hnoi Ziouv Yesu gorngv, ninh wuov zuqc hnoi ninh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih mbuo. Mbuo jangx deix Matv^taai Sou da'7 zaang 23 yiemc oc. Mv zeiz dauh dauh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Mv baac zuqc ei jienv Tin-Hungh eix zoux. Mbuo ziangh nyei zuqc maaih mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Mv baac maaih mienh gorngv, Hnangv naaiv yie heuc Yesu zoux Ziouv nyei ni? Zeiz nyei oc, mbuo heuc Ziouv nyei, mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Matv^taai Sou 7 zaang 23 yiemc oc. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc aeqv, zuiz limc oc, zuiz nyei limc naaic ndutv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baaux diuh nzung oc, zoix hlo nyei en yie duqv bungx nqoi. Zoux haaix nyungc duqv bungx nqoi? Bungx haaix nyungc nqoi oc? Zuiz nyei limc ndoh jienv yie duqv bungx nqoi. Mienv nyei limc ndoh jienv yie duqv bungx nqoi mi'aqv. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc aah, zuiz nyei limc duqv bungx nqoi, duqv ndutv yiem mbuo nyei maengc duqv bungx nqoi. Mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz nyei limc daaih bun mbuo mingh zoux horpc. Yiem naaiv Ging-Sou nor, zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo hiuv duqv nyei, Baulo naaic ninh fiev mengh aqv, mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz bun mbuo mingh zoux horpc. Mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv oc, mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Ko^lin^to Saengv, E^fe^so Saengv nyei ziex norm jiu-baang nor gorngv ninh mbuo buov nzengc ninh mbuo zaangc nyei zienh nyei zeiv sou, bun ninh mbuo haih fu-sux zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv mbuo guangc liuz mienv mv daaih zaangc Ziouv naaic, mv haih nyei. Maaih camv nyei mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo guangc liuz mienv, mbuo buov liuz mienv oc, mv baac mbuo yiem jienv ndaam-mbu'ndongx. Mbuo guangc liuz hnangv, mbuo mv daaih fu-sux Tin-Hungh, mv daaih gan longx Tin-Hungh, mv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc oc, zuiz-limc ndutv mingh, mbuo duqv bungx nqoi, duqv bungx nqoi bun mbuo haih zoux horpc nyei sic, zoux cing-nzengc nyei sic. Zaangc mienv zoux zuiz nyei mienh oc, duqv bungx nqoi daaih zaangc Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc naaic mbuo yiem zuiz limc, ih zanc mbuo duqv bungx nqoi daaih yiem zoux horpc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc oc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Haaix zanc mbuo doqc taux Ging-Sou mbuo gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh, maaih eix leiz gorngv mbuo zuiz-mienh, mbuo haih mingh tin-dorngh, haih duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, weic zuqc mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Naaiv naaic maaih eix leiz naaic div oc, Yesu aac, Yesu ninh cing-nzengc mv baac ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, ninh div mbuo oc. Weic mbuo naaic hnangv nor, ninh maaiz mbuo, ninh zuoqc mbuo, eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Weic mbuo zipv Yesu nyei mienh, mbuo zipv nyei cing-nzengc nyei maengc mienh, mbuo zoux nyei zuiz oc, oix zuqc zoqc njiec yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, mbuo mv zeiz gorngv dunh yunh, mbuo mv zeiz gorngv mv zoux zuiz. Mbuo corc maaih zuiz fiem-fingx, mv gunv gorngv Singx Lingh bun mbuo haih hingh jiex zuiz. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo zoux zuiz nyei, mv baac mbuo nyei maengc mbuo zuqc zoux zuiz zoqc njiec yiem mbuo nyei maengc. Zoqc njiec zoux horpc nyei jauv camv faaux yiem maengc, zuqc maaih nyungc biuv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, mbuo zoux nyei zuiz zoqc njiec, zoux horpc nyei jauv camv faaux weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih oc. Baamz zuiz nyei maengc naaic doix-dekc taux duqv njoux nyei maengc. Bau, naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux mengh gorx, mbuo buatc taux ziex norm dorngx. Baulo ninh gorngv jienv mengh gorx mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor ziangh. Yiem naaiv mbuo buatc taux Yo^han naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo hnangv nor ziangh. Naaiv gengh mengh gorx nyei. Zorqv mbuo baamz zuiz nyei maengc, mbuo zanc-zanc oc, baamz zuiz naaiv joux waac naaiv ganh nyungc nyei, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic maaih ziangh hoc mbuo zoux zuiz nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv dunh yunh oc. Mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei, mbuo maaih ziangh hoc nyei. Mv baac baamz zuiz caux zoux zuiz naaic mv fih hnangv. Baamz zuiz nyei mienh naaic, baamz zuiz nyei maengc naaic doix-dekc taux njoux en nyei maengc. Mbuo duqv njoux naaic weic Yesu oc, ninh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Mbuo aengx nzuonx mingh zoux zuiz naaic gengh doix-dekc taux mbuo duqv sienx nyei. Mv baac baamz zuiz joux waac naaic, Janx nyei eix leiz naaic, baamz zuiz naaic, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic, haaix jangx mv maaih Tin-Hungh nyei lingc, mv maaih Tin-Hungh nyei leiz yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh gorngv haaix nyungc baac mbuo mv gunv. Ging-Sou mengh nyei gorngv baac mbuo mv gunv taux naaic. Liuz mbuo ziangh ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, mbuo ziangh ei mbuo ganh nyei maengc. Mbuo mv ziangh ei Tin-Hungh nyei lingc, ei Tin-Hungh nyei leiz. Liuz wuov zuqc hnangv nor mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux aqv, mbuo mv zoux ei jienv Tin-Hungh waac. Baamz zuiz naaic hnangv nor. Mbuo mv haih fungc hnangv nor zoux, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh. Gengh mv haih hnangv nor nyei, weic zuqc Yesu daic weic mbuo zuiz. Se gorngv mbuo gorngv Yesu nzaaux liuz mbuo nyei zuiz, mbuo aengx hnangv nor zoux gengh mv haih. Duqv njoux nyei mienh se hnangv Yesu heuc ninh mbuo yiem zuiz cuotv daaih, duqv Giduc tengx ninh mbuo zuiz. Ging-Sou ninh gorngv duqv Yesu tengx ninh mbuo zuiz. Mbuo mienh nyei waac naaic tengx ninh mbuo zuiz oc. Maaih leiz oc, mbuo zuiz-mienh, duqv Yesu fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Naaiv naaic mbuo buatc taux, mbuo duqv yienc mi'aqv, duqv goiv yienc mi'aqv oc, duqv goiv yienc mbuo nyei maengc mi'aqv. Duqv Yesu guangc mbuo nyei zuiz, duqv Yesu maaiz mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac, doix-dekc taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, doix-dekc taux njoux en nyei jauv. Baamz jienv zuiz mingh naaic doix-dekc taux nyungc-nyungc Ging-Sou gorngv nyei jauv aqv. Doix-dekc taux Ging-Sou nyei, mv daaih gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv, mv baac doix-dekc taux nyungc-nyungc daaih Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex yaac maiv hiuv duqv. Mv daaih gorngv mv buatc jiex hnangv yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih mienh camv ninh gorngv ninh mbuo hiuv lorqc, ninh mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei oc. Mv baac zorqv mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, baamz jienv zuiz naaic, baamz zuiz hnangv, baamz Tin-Hungh leiz-latc oc. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'4 yiemc. Ziangh baamz zuiz naaiv naaic hnangv jiex gorngv yie porv deix jangx mi'aqv oc. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic hnangv mv maaih Tin-Hungh nyei, hnangv mv maaih Tin-Hungh lingc, mv maaih Tin-Hungh leiz yiem mbuo nyei maengc nor. Mbuo ngaengc Ziouv nyei leiz, mbuo hiuv duqv nyei mv baac mbuo ngaengc jienv Ziouv leiz. Ziouv nyei hatc nyei waac mbuo yaac mv muangx, mbuo yaac mv bun Ziouv nyei waac daaih maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv gunv Tin-Hungh haaix nor gorngv nyei waac fai mbuo mv gunv haaix nor faah, mbuo zoux mbuo ziangh ei mbuo ganh. Liuz mbuo baamz jienv zuiz mingh oc. Naaiv oc, Mv nyungc maengc naaiv, Ging-Sou ninh gorngv mv nyungc maengc naaiv mv sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc oc. Mv nyungc maengc naaiv mv sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Hnangv nor naaic mbuo gengh zuqc kauv taux mbuo ganh nyei maengc oc. Mv deix mbiuv yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Nzuqc nor waac oc, zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu mienh maaih mbiuv nyei. Mbuo naaic gaax maaih haaix nyungc mbiuv oc? Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux i nyungc mbiuv aqv. Da'yietv nyungc mbiuv oc, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Weic zuqc zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu liuz mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo maaih zien jiu tong. Da'yietv jiex nyungc mbiuv oc, mbuo maaih fellowship, mbuo maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh benx da'yietv nyungc mbiuv. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'nyeic nyungc mbiuv, zien sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv, simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz, leih nqoi zuiz, mv dungx baamz jienv zuiz mingh, mv baac zoux horpc Tin-Hungh camv jienv faaux, zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo haih dorngc ziex nyungc, mbuo haih piatv ziex nyungc, mbuo haih zuqc nduov ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yietc nyungc yie gengh tov oc mbuox mbuo jiu-baang mienh, bun mbuo mv dungx piatv, bun mbuo mv zuqc nduov taux gorngv mbuo zuqc kauv taux mbuo ganh nyei maengc, kauv taux naaiv mbuo longc 10 norm buoqc zaangc naaiv gengh camv gorqc kauv taux mbuo ganh nyei maengc. Liuz mangc gaax mbuo gengh maaih mv deix mbiuv nyei fai? Yie gorngv mv deix mbiuv naaiv dorh Ging-Sou waac daaih gorngv taux mbiuv naaiv bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Mv zeiz bun mbuo cai oc. Tin-Hungh mv oix mbuo cai taux mbuo nyei njoux en, mv baac oix mbuo zaah gaax mbuo nyei, mangc gaax mbuo gengh benx zien-zien sienx Tin-Hungh mienh nyei fai. Zien sienx Tin-Hungh mienh aah, maaih mv deix mbiuv nyei. Duqv buangh Yesu, haiz Yesu gorngv longx nyei bou, longx nyei bou bieqc naaiv daaih maah! Naaiv benx domh zingh nyeic oc. Yiem Matv^taai Sou mbuo buatc oc, 25 zaang 23 yiemc. Ninh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv maah! Naaiv gengh se haiz taux mbuo normh naaic longx jiex nyei fuqv, longx jiex zingh nyeic, jaaix jiex nyei zingh nyeic baamh mienh haih duqv yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo buangh Tin-Hungh ziangh hoc. Mv baac haiz Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie zungv maiv hiuv duqv meih. Hnangv Matv^taai Sou da'7 zaang 23 yiemc, gengh benx nzauh jiex, hiev jiex. Mv gunv ih zanc mbuo haih heuc Yesu zoux Ziouv, Ziouv, mv baac mbuo gengh maaih mbiuv nyei fai oc? Mbuo haih hiuv duqv dingc, weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx. Mbuo nyei lingh wuonh yaac zoux zorng-zengx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv dingc nyei, weic zuqc mbuo maaih mv deix mbiuv, maaih zien jiu tong. Mbuo yaac oix simv nqoi zuiz. Haaix zanc mbuo zoux dorngc zuiz, mbuo yaac oix nyiemc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo zanc-zanc oix caux Zaangc Diex horpc. Mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc mbuo yaac hnyouv mun taux mbuo zuiz, mbuo sensitive taux mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo nyei hnyouv mv ngaengc taux zuiz. Mbuo juangc jienv zuqc zaah ganh, kauv ganh mangc gaax mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo caux Zaangc Diex zien-zien maaih jiu tong nyei fai? Mbuo simv nqoi zuiz fai? Tin-Hungh nyei naamh nyouz se zuangv ninh oc. Ndaangc mbuo buatc fu'jueiv nor, haaix dauh buatc, mbuo zoux die mienh mbuo maaih fu'jueiv oc, mbuo oix mienh gorngv, M'dauh fu'jueiv zuangv mbuo. Zoux maa mienh mbuo gorngv, O, m'dauh fu'jueiv zuangv meih. Mv maaih haaix dauh oc, mbuo buatc haaix dauh yaac oix hnangv nor nyei. Mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv zuangv mbuo oc. Tin-Hungh nyei naamh nyouz mienh, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih, zuqc maaih mbiuv zuangv mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo buatc taux jienv gorngv bun mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih mbiuv weic mbuo hnangv nor mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh naaic maaih mbiuv nyei. Mbuo simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz, leih nqoi zuiz naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv oc mbuo naaic benx zien sienx Yesu nyei mienh. Mv baac baamz jienv zuiz mingh bun cing gorngv mbuo benx mienv nyei naamh nyouz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, zorqv mbuo doqc Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'8 yiemc, Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh. Yesu daaih njoux mbuo leih ndutv zuiz. Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Zien duqv njoux nyei mienh, yiem mbuo zien duqv njoux yiem zuiz nyei mienh aqv, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Zeiz yaac maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, maaih ziangh hoc mbuo zoux zuiz nyei. Mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, zuqc guangc mbuo zuiz. Mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Benx janx nyei waac gorngv practical, benx habitual, zoux jienv mingh. Yiem mbuo maengc haaix zanc naaic buangv nzengc mv deix zuiz. Hnangv nor nor bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mienh caux mienv nyei hungh naaic bun cing gorngv mengh nyei mbuo mangc taux buatc. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv duqv maaih zorng-zengx, maaih mbiuv nyei oc. Ninh gorngv Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'9 mingh taux da'10 gorngv, Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh. Mv baamz jienv zuiz mingh zoux Tin-Hungh naamh nyouz. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh fiem-fingx yiem jienv hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh Die, ninh yaac mv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh zoux ninh Zaangc Diex, ninh sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zoux mienv nyei naamh nyouz baamz zuiz, zoux Tin-Hungh naamh nyouz oc, zoux horpc nyei sic. Wuov zuqc hnoi mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh, zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai zoux mienv nyei naamh nyouz, yiem mbuo ziangh nyei, yiem mbuo simv nqoi zuiz, yiem mbuo guangc nqoi zuiz, yiem mbuo leih nqoi zuiz, yiem mbuo zoux zuiz zoqc jienv mingh, yiem mbuo zoux horpc nyei jauv camv jienv faaux. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux, mv gunv mbuo mingh, yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv mbuo mingh mv gaengh taux dorngx, mbuo mingh mv gaengh taux bouc dongh Tin-Hungh oix mbuo mingh nyei, dongh Tin-Hungh oix mbuo mingh nyei, mbuo mv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux. Mv baac yietc nyungc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv orqc, yietc nyungc mbuo nyei maengc zeiz lorqc, yie mingh nyei dorngx yie mv gaengh duqv taux. Tin-Hungh oix yie zoux, oix yie zuangv ninh naaic yie mingh mv taux. Mv gaengh taux orqc, zuov taux mbuo daic duqv siang-sin orqc, mbuo mv maaih. Mv baac yiem mbuo maengc naaiv dorh Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo duqv, janx nyei waac gorngv duqv goiv yienc nyei ziangh hoc, buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv maaih hnoi haih mingh duqv taux dongh Tin-Hungh oix mbuo mingh nyei dorngx. Mv baac mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh naaic, mv nyungc naaiv mbuo zuqc gorngv orqc, yie hiuv duqv dingc. Mv gunv gorngv yie mingh mv taux dongh Tin-Hungh oix yie mingh nyei dorngx, mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv dingc orqc, yie nyei maengc naaic mv hnangv loz nor ndaangc yie sienx Tin-Hungh nor. Mv hnangv loz dongh ndaangc yie sienx Tin-Hungh, weic yie sienx Yesu, Tin-Hungh ninh goiv yienc. Tin-Hungh ninh yienc yie, yietc hnoi yienc deix, yietc hnoi yienc deix, bun yie gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, maaih goiv yienc nyei maengc, maaih guangc zuiz, maaih simv nqoi zuiz, maaih leih nqoi zuiz, maaih zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem nyei maengc, maaih zoux horpc camv jienv mingh. Naaiv se benx yietc nyungc mbiuv yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh maengc. Naaiv benx da'nyeic nyungc mbiuv dongh mbuo juangc jienv hoqc taux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, Ziouv nyei waac gengh longx gorx bun yie mbuo. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai, yie mbuo hiuv duqv dingc, weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem yie mbuo nyei hnyouv njiec dingc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv yienx nor nqaapv jienv, zuov taux Ziouv aengx daaih dorh yie mbuo nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv, haih sienx dingc Ziouv, haih simv nqoi zuiz, haih guangc nqoi zuiz, haih leih nqoi zuiz. Haaix nyungc zuiz dongh dorngc Ziouv nyei lingc, dorngc Ziouv nyei leiz, dorngc Ziouv nyei leiz-latc, dongh Ziouv nyei waac mengh mengh nyei fiev jienv wuov, bun yie mbuo hiuv duqv liuz, bun yie mbuo simv nqoi. Tov Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv caux banh zeic haih hingh jiex dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yaac fih hnangv nyei, yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex, hnoi-hnoi maaih ziex nyungc yuoqc, maaih ziex nyungc baeng, maaih mienv, maaih mienh daaih zanc yuoqc yie mbuo, bun yie mbuo haih leih go Ziouv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih yiem Ziouv nyei buoqc zaangc orn, weic zuqc yiem norm dorngx naaiv benx longx jiex nyei dorngx, Zaangc Diex. Mv maaih haaix nyungc dorngx longx jiex nyei dorngx hnangv yiem wuov Ziouv nyei ndatc diev goux jienv yie mbuo nyungc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo ganh mouz laanh mienh zaah yie mbuo ganh nyei maengc, kauv yie mbuo ganh hnyouv, yie mbuo hiuv duqv nyei mangc gaax yie mbuo zien-zien sienx Ziouv nyei fai. Weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx caux yie mbuo lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo hiuv duqv dingc nyei, Zaangc Diex, Ziouv mv oix yie mbuo cai taux yie mbuo njoux en. Mv baac yie mbuo maaih mbiuv sienx taux Ziouv nyei mienh maaih mbiuv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih ziex dauh ninh mbuo muangx haiz, maaih ziex dauh ninh mbuo yiem go nyei dorngx, ninh mbuo haiz taux doz, bun ninh mbuo zaah gaax ninh mbuo maengc, ninh mbuo gengh zien-zien sienx Ziouv nyei fai, ninh mbuo maaih mv deix mbiuv bun cing gorngv ninh mbuo gengh benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei fai. Weic zuqc yie mbuo mouz laanh mienh oix taux setv mueiz yie mbuo haiz gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih. Yie mbuo mv oix haiz taux gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo yietc zungv aengx juangc jienv baaux Yesu Giduc daaih njoux mbuo. Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh. Yietc zungv zuiz-mienh yie se waaic jiex. Tin-Hungh korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Weic sienx Yesu, yie nyei maengc duqv ziangh yungz jiex. Yesu Giduc daaih weic zuiz-mienh, weic yie nyei zuiz, weic meih nyei zuiz. zungv bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh maengc se maiv zeiz mbuo ganh nyei. Tin-Hungh maaih mbuo za'gengh jaaix haic, dongh ninh nyei nziaamv zuov mbuo nzuonx daaih. Mbuo zuqc zorqv ganh nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Yesu Giduc siev maengc weic mbuo, zuqc mienh dingc ninh yiem siev zaangc jaax. Daaih liuz mbuo hnoi ninh aengx nangh daaih, weic bun zuiz-mienh caux Zaangc Diex Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv, ninh zuqc diev munv bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc dingc daaih bun mbuo duqv ziangh. Mbuo maaih nyei maengc longc weic Ziouv ziangh weic Giduc. Ziouv, Ziouv Yesu yiem jienv tin-dorngh, yiem Zaangc Diex Tin-Hungh nyei biauv maengc. Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh, maaih lauh mingh dorh sienx ninh nyei mienh nzuonx tin-dorngh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh